كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 721-нчи гьадис. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج من طريق الشجرة ويدخل من طريق المعرس. Оьзюгер Аллагь рази болсун, Умарны уланы экисине де. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам деп айта: чыгъагъанда من طريق الشجرة, шажарат деген ёлдан таба чыгъа эди. ويدخل من طريق المعرس, муаррас деген ёлдан таба гире эди. Яни бу ёлланы атлары гиреген. Бу якъдагъы кёпюрню де, бир якъдагъы кёпюрню де, масала, аты бар. Бадан кёпюр деп бирисин айта, масала, башгъа кёпюр. وإذا دخل مكة دخل من الثنية العليا ويخرج من الثنية السفلى. Маккагъа гирегенде де оьзюню бар эди бир гиреген ягъы, чыгъагъанда да бар эди бир чыгъагъан ягъы. Макка, масала, гьажгъа юрюлеген ер чи, ибадат ери. Мисали, гиреген ягъы, чыгъагъан ягъы башгъа ер деп айта. Гьали озокъда, сен сюйсенг де, сюймесенг де, сюйген еринден гирип чыгъып болмайсан, таможня бар. Нечик де, масала, Каабагъа гирген заманда таваф этмеге. Бир эшигинден гирдинг буса, бириси ягъындан чыгъып, бирисинден гирдинг буса, бириси ягъындан. Гьар заман гьажгъа баргъанлар, эс этгенсиздир. Даим шу бир къапудан гире, бир къапудан чыгъа, бир къапудан гире. Аллагь рази болгъур, дагъы да кёп къапулар бар. Гир, зувап къазан, о къапулардан гиргенде, о къапулардагъы багъаналары да, топуракълары да, о ердеги милициялары да, бары да шу борчлары сагъа шагьатлыкъ этсин. Муна шу яхшы ерге гьар тюрлю ягъындан эшиклери бар буса, гир. Дагъы Саниятул Уля бир якъдан таба гире эди. Маккагъа гирегенде алып ягъындан таба чыгъа эди деп айта. Оьр якъны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сайлады, гирегенде, любой заман къайда барамусан, янгы ерге, янгы юртгъа, оьрден таба гирсенг, ишде гёрюне шону положение. Алдынгъы заманларда тавлардан юрюп барагъанда, энни гьалиги вакъти сюйсенг гир, сюймесенг зат этме. Маъна бола эди, оьрден таба къарап гирсенг. Шулай суннатланы юрютмек суннат деп айта. Борч затлар тюгюл. Англаймысан? Борч. Не къалдынг ондан-мундан айлана туруп, о эшикден гирип, бу эшикден гирип деп сёйлесе бириси. Гьали сен гьакъыллы болуп, гьали сен бар затны этеген болуп, бар затны билеген болуп, я мен суннат. Шолай сёйлеген адам, муна шу гюнагь зат. Шу эрши зат. Шу мысгъыллап къойса, шу динден чыгъа деген маъна шодур. والحمد لله رب العالمين. Охуйум, бу гьадислер, бек арив гьадислер бар, онг якъ, сол якъны гьакъында. Гьали булай чы. 99-нчу бёлюкге гелдик. باب استحباب تقديم اليمين في كل ما هو من باب التكريم. Онг якъны алгъа салмакъ, онг къол болсун, онг якъ болсун. Бары да оьзюгер сый этилеген, абур этилеген затда шо суннатлыгъы шону. Гьали бола, гёргенсиз. Пичакъ да тиш де бере ашамагъа тюгюлмю бир-бир ерде гьали. Цивилизацияда. Пичакъ сол къолунда бола. Тиш онг къолунда бола буса, шулай этип гесип, гесип. Гьали шу Пайхаммарны суннатына къаршы шу. Англаймысан, шону кёп адам билмей. Эки, гьали къара, сыйлы затгъа онг затны онг къолунг бола дей чи. Гьали бу къоллай тура, муна тайдыр гьали тишни, сол къолунг къоллай бола чы пичакъны. Бир шайтанны гьилла ёлу. Бусурманлагъа сол къолун къолламайгъанлагъа, экиси де къолун занят этип, онда-мунда къоллата. Къайдасан, шо сен сол къолунг къоллайгъан болуп къаласан чы. Пайхаммар онг къолунг къолла деген тюгюлмю? Сыйлы затгъа. Гьали сен эт гесегинге, арив пиццаны гесегинге сол къолунгну къоллай турасан. Тишинде тутгъан атынг бар. Пайхаммарны суннатын сюемисен? Ал онг къолунга бичакъны, тишинг тут, гесегенинг бичакъ болсун. Тутагъанынг башгъа. Иш этегенинг бар чы, онг къолунгда болсун. Иш этегенинг сол къолунгда болмасын, тишинг тутуп биле эди. Шо Пайхаммаргъа табиъ болмакъ да дюр. كالوضوء, намаз жувунамусан да онг ягъындан башлана, киринемисен де онг ягъындан, таяммум онг ягъындан. Опуракъ гиемисен онг ягъындан. Чечегенде сол ягъындан. Кёбюсю адам онг ягъындан гие, онг ягъындан чечип де къоя. Уьйренген гьалда. Суннат, яхшысы, онг къолдан гийдинг, сол къолдан. Онг аягъын, масала, гие, аякъ гийим гиегенде, чечегенде де онг аягъын чече. Не? Чечегенде сол аягъын чече. Уьйрет къаралар. Шу межитге онг аягъындан гирип, сол аягъындан чыгъагъанда йимик, аякъ гийимни гийдинг онг аягъынгны. Чечегенде сол аягъынгны чеч. О кюйде, къара, суннат деп къойгъан булан къолун бермек, онг къолун бермек суннатдыр чу. Сол къолун берсе, нечик эрши гёрюне? Таса деген булан сол къолун берген нечик эрши гёрюне? Шолай эршидир Пайхаммарны суннатын юрютмесе. О неге Аллагьу Таала онг якъны сыйлагъан? Неге сол къолну Аллагьу Таала олай деп айтгъан? Бу таза затгъа онг зат, онг якъ, нас затгъа, бир абурсуз затгъа сол якъ. Неге Аллагьу Таала олай этген? Неге сени эргиши этип, къатынынгны къатынгиши этген? Шо не йимик Аллагьу Таала яратгъан, биревню эргиши, биревню къатынгиши. Аллагьу Таала ихтияр оьзюнде бар затгъа. Къуранда Аллагьу Таала гьатта женнет агьлюлени эсгерген заманда айта: فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Амма китабы онг ягъындан берилгенлер айтар деп айта: «Охугъуз китабымны, къайда мени китабымны, охугъуз», — деп айтар дей. Гёрдюнгмю, женнетде де онг якъда китап берилгенлени Аллагьу Таала оьзю сайлады яхшы адамлар деп. Амма сол якъда берилгенлени не деп айтды? وأما من أوتي كتابه بشماله. Амма китабы сол ягъындан берилген адам: «Китабымны магъа бермей къоямысан, гёрмей къаламысан, билмей къаламысан?» — деп айтар дей. О кюйде: فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. Онг якъдагъылар, сиз билемисиз кимлердир онг якъдагъылар деп, женнет агьлюлени макътай. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. Сол якъдагъылар, сол якъдагъыланы билемисиз деп айта. Жагьаннам агьлюлер. Гёрдюнг, шонда да сол якъны Аллагь айырды. Аллагьны оьзюню ихтиярында. Эгер айырмагъан болгъан буса, онг якъ, сол якъ деп болмагъан буса, бу яшавда да бир тамаша къыйышмай эди. Бирев гелгенде, бирев сол къолун узатажакъ эди, бирев онг къолун узатажакъ эди, эсер-месер болуп турар эди. Тюгюл. Гьали бары да халкъ биле, онг къол къоллана. Орус да биле, капир де биле, ит де биле, инсан да биле. Онг къол къоллана деп. Шолай Аллагьу Таала дин гьикмат оьзю билеген. Адаша турар эди адамлар, Аллагьу Таала шолай айырмагъан буса. Онг къол тазалыкъ. Масала, бусурман адам туалетге гирип чыгъып геле буса да, онг къолун узатса, шу сагъа приятно бола. Сол къолун узатса, сен де тамаша болуп гетесен. Оьзю де тамаша болуп гете. Тазалыкъ. Ондан къайры онг ёкъ. Гьали олай затлагъа гёресен, вирус гелген заманда билди. Не затдыр бусурманлар, онг къол, сол къолда къалдыгъыз, онг аякъ, сол аякъда къалдыгъыз деп, биревлер, бир тайпа имансызлар яда иманы осаллар мысгъыллап бола. Аллагьу Таала оьзлени мысгъыллай. Гёрдюнг, онг къолдан бирев сагъа бир зат алып берсе, Тюз туалетден чыкъса да, къайдан чыкъса да, сен шондан жийиргенмейсен. Шо бусурман адам онг къолун таза сакълай деп. Муна бир-эки сагьатлагъа да тийип, ондан сонг сагъа бишакъ да берсе къолу булан, аузу биллагь дежек. Гёрдюнгмю? Кёп маънасы бар ону. Бусурман адам онг къолу булан берген затгъа сен тамагъынг таза кюйде къабул этесен. Шолай, шулай суннат затлар болса да, динибизде уллу затлар да бар бек. Намаз, ораза, закат деген бир-бир гиччи затлар да бар. Гиччи затлар буса да, шо затланы этмей къоймакъ, сан этмей къоймакъ уллу гюнагьлагъа чыгъып гете къала. И эрши де гёрюнюп де къала. Англашыла чы. Сен сюйсенг эт, сюймесенг этме. О башгъа зат. Амма мысгъылламакъ, шолай мени къолум не башгъадыр деп сёйлемек, валлагьи, уллу гюнагь. Аллагьу Таала гечип къойсун, я Аллагь. Булай савлай яшав ичинде бар да бар зат беш затгъа пайлана. Биринчилей, дин. Динге байлавлу зат бар шу яшавда. Лап да агьамиятлы. Экинчилей, яшав. Яшавну юрютеген зат бар. Уьчюнчюлей, гьакъыл. Адамны гьакъылына урушдурасан, гьакъылгъа не зат ярай, не зат ярамай. Дёртюнчюлей, наслу, яшларынг, гележегинг. Бешинчилей, байлыкъ, мал. Оьзюнг сен гьажатлы болагъан оьзюнге. Шу яшавну ичиндеги зат бары да шу беш де зат. Шу беш де зат биревге кёп тарыкъ. Биревге бир къадар да тарыкъ, бир нечик буса да. Биревге лап шу аз зат болса да бола. Масала, ашайгъан затны алсанг, биревге бир азына ашама зат болса бола. Биревге арив ашама зат сюе. Биревге тоюп болмай, тюрлю-тюрлю затлардан. Дин де шолай. Дин, бир-бир адамлар лап оьзюне тарыкъ затны билмесе ярамай. Бир-бир охугъан алимлер бар затны билмесе ярамай, дагъы да олагъа уьйретмеге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа гелип бир-бир адамлар айта болгъан: «Мен къутулмакъ учун, ман нажат, ман нажат, къутулмакъ учун не этейим?» — дей болгъан. Баягъы кёп къайгъысы, иши кёп, лап необходимый затны билме сюе динден. Дагъы затгъа онча аласы уьйренмеге геч болгъан. Шуланы эт дейсен. А бирев дагъы да кёп сюе, къазанма сюе ахыратына. О дюньясына къазанма сюе бек, бу якъда бириси ахыратына къазанма сюе кёп. Дюньясына бек къазанма сюе адамгъа, вай, вай, борч намазларынгны къоюп къойма, айны. Беш де намазынгны бир-бирине къошуп къылма. Намазларынгны замансыз заман къылма. А бирисине айтса, олар ратибатлар да бар, межитге барсанг зувап бола, Къуран охусанг, салават салсанг, бу дуаны уьйренсенг, бу яхшылыкъны этсенг. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون, дей Аллагьу Таала. Яхшылыкъларда чы алгъасагъыз деген, алгъасайгъан адамлар деген. Бир-бирин оьтмеге. Иншааллагь Рагьман, гелеген сугьбатларда дагъы да, Аллагь буюрса, шу онг якъ, сол якъ не маъналары бар, шуланы да охужакъбыз, иншааллагь. Дагъы да ашайгъанда эдеплер. Нечик ашама тарыкъ, къайдан башлама тарыкъ, нечик тамам этме тарыкъ. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир адамны гёрген, ашай, ашай, ашай. Ашап битип бара. Лап ахырда бисмиллагь деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кюлеген. Я гьали болгъунча шуну булан олтуруп шайтан ашап тура эди деген. Шу бисмиллагь дегенде баягъы токътай деген. Къара, сен гёрмеген булан гёреген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бар. Шу ахырда шу бисмиллагь деп къойгъанда, шайтан шу бары да ашагъан зат бар эди, шону булан бирче, шону барысын да къусду дей. Англаймысан? Неге сен шайтандан ашап? Сен чи ишлеп ашайсан, къавшалып, талып. Шайтан ятып ашай. Сен янында олтуруп гьазир затны. Не десе о душманны, Аллагьны налаты болгъур, не яманлыкъ бар буса этдирип турагъан адамны гьавайын ашатып. Башгъа адам гелсе, ашатма да сюймес эди. Къызгъанып, ягъа тайып, яшынып. Шайтанны гёрдюм деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Шуну булан ашай туруп токътамады. Ахырда шу бисмиллагь деп къойгъанда, Къусду дей бар затын дей. Бу гьадислени, иншааллагь, гелеген сугьбатда охужакъбыз. Шайтанны приёмгъа тутмагъа шайтанны. Бираз къоюп, къоюп, ахырда бу уя, уя бар. Но о англатмай. Бир-бир адамлар бола. Я мен шайтанны бир инжитип, иш этип айтмайман бисмилланы, ахырда къусдурма сюемен. Не десе ону къусдурув. Пайхаммарны суннаты юрют. Ачына оьлсюн, татывуна къарамасын ашны. Нечик де ашап, тоюп артда къусса да, адам бир башгъача бир яллыкъ геле халкъ арасына, тюгюлмю? Не десе ону ял этип, шу башындан башлап ялына къалсын йимик. Кёп бар, бар, сен бисмилла демесенг де барып оланы ашатагъанлар. Шолай терс гьакъылдан ойлашып оялар бар. Англаймысыз? О дин булан олай оюнлар тюгюл. Шайтанны къусдурайым, биле этейим. Къусдур, унутуп къалгъанмысан. Унутуп къалгъанмысан, айт бисмилла, башындан ахырына ерли де къоясан. Шу башындан ахырына ерли заблокирован бола шайтангъа баргъан зат. Аллагь насип этсин, я Аллагь, шу гьадислени къадрусун билип, я Аллагь, бизин гьадислени гётерегенлерден этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин бу гьадислер булан бизин де гётерсин, я Аллагь. Дюньяда, ахыратда талайлылардан этсин. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.